Abih bang ayŏng adơi met wa kơmduôn tơmơ̆n ƀôn sang, ƀôn thơ đĭ, mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, lŏn Thái Ngô. Brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ơi Adai tơpă pit, ayŏng adơi čan suaih pral. Blan 3, lơ 8. Brơi Ơi Adai rŏm dih pran jua abih bang ană plei pla ƀôn sang ta thâo krăn ta pô. Ta tui hăng kâo ƀuh anŭn kâo čang ta, laih anŭn čang lĕ ană plei pla ƀôn sang ta. Tơlơi Yuan ngă, Yuan prai ta. Djŏp mơnơ̆ng ta, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo lu ayŏng adơi ta lĕ đĭ mơdah đĭ, thơ đĭ. Gah tring ta dih anŭn, jing tơlơi ñu pơmĭn tah. Tơ rai anai anai, ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh klă yơh anai. Ƀuh klă anŭn Yuan ngă, Yuan prai ta, hăng tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, Yuan hăng pơi mơtơi. Tơlơi ñu lĕ čang trŭn anŭn trŭn yơh. Ñu lĕ đơ̆ng lĕ đơ̆ng yơh, ană čơreh ƀe ta. Gih dih ăt sĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu ngă tơlơi đaŏ. Kâo ƀuh tơlơi đaŏ, kâo mơi kơ ăt sĕ mơ̆, ñu lĕ. Anai ñu đĭ anăp anăp tih ñu lĕ. Arăng khao kŏ ñu pơ anăp tih anai arăng lĕ. Arăng brơi tự do tôn giáo arăng lĕ, tự do tín ngưỡng arăng lĕ. Brơi ngă tơlơi đaŏ, kơ brơi khŏl kơ mơnuih pô lŏn ala, mơnuih bản địa. Ih ƀuh anai ñu lĕ pĭ. Ñu lĕ ơ, ñu lĕ pĭ, ih ƀuh yơh. Trŭn lŏn ala tơpơngơ tih ñu lĕ. Ñu hrui ană plei pla ƀôn sang ta mrâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hrui ƀôn ayŏng adơi ƀôn sang ta anai lĕ. Ñu lĕ brơi yơh, rơngiă tơlơi đaŏ, đaŏ miền Nam, miền Nam, đaŏ Thuần Túy, Baptist. Ih ƀuh yơh. Hrui mơtam ană čơreh ƀe anŭn, anai anŭn. Ñu ƀu khĭn tơ ñu pơdih anŭn. Hrui ană čơreh ƀe ta anai brơi ngă mục sư tơ yơh. Ƀing tơmơ̆ hrăm hră ôh. Đa. Brơi ngă mục sư, hrăm 2 blan, 3 blan, anŭn wĭt ngă mục sư yơh, pơtô brơi mơtam. Mă hră pơhiăp anŭn mơ̆n pơtô. Pơtô anai ngă ană čơreh ƀe ta dua tui abih. Mơtam ñu đa lĕ. Anai lah arăng brơi. Anai lah arăng rơngiă. Ƀuh tơlơi đaŏ jăk eo yơh anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih kơsem, brơi kơ ih ƀuh anŭn. Anai đưm đă ră hlâo met wa kơmduôn ƀing ayŏng adơi kơ thâo klă, tŭ pơtô pơblang đĭ kơ lĕ. Tơlơi đaŏ arăng jăk eo, tơlơi lŏn prŏng anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ tơlơi đaŏ lŏn đet anŭn. Lŏn tlih tlan. Tơlơi đaŏ anŭn kơ ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih thâo răng, brơi ih thâo ƀuh. Anai, trŭn lŏn ala tơpơngơ tih anai, ñu lĕ lŏn rơngiă tơlơi đaŏ, hiu mă ană plei pla ƀôn sang, đơ ƀing gơ̆ dŏ mơtam yơh. Brơi kĭ, brơi ơ nao lŏn anŭn yơh. Brơi ơ nao lŏn anŭn lĕ čuh rơmô, ih ƀuh yơh lĕ kơ gah tring kâo anŭn, ƀôn kâo anŭn. Nao mơtam yơh, anai lĕ hăp, lĕ ih ƀu nao lŏn anai anai. Kâo čang lĕ anăn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏ kâo kơ lĕ mơ̆ ƀơi Facebook kâo anăn gơ̆ dŏ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ anai lĕ ih ƀu nao anai djai yơh arăng pơhiăp mơi kơ anai. Ih ƀuh yơh. Lĕ lĕ mă tem lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang, kâo lĕ brơi anăn kăn ƀô̆ ih anŭn. Ih ƀuh yơh. Kâo lĕ ñu ngă bruă djơ̆ anŭn, anai ñu huĭ kơ arăng pơhiăp ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ngă djơ̆ bruă tŏ anŭn. Anai ñu huĭ kơ plei pla lĕ. Anai yơh tơlơi arăng dăp dưm brơi bruă đet ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm krăn anŭn ngă kơ ƀôn sang ta. Tơ lĕ ngă chủ tịch tỉnh tơm yơh lăm anai ƀu hrăm plư ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh mơ̆ Yuan sa čô hrăm plư hă, hrăm eo ayŏng adơi plei pla. Tơdơi đa ayŏng adơi kơ mơ̆ anŭn đa kơ đuaĭ wĭt anŭn. Ih ƀuh mơ̆ ñu pơwĭt hă, ƀu hmâo pơwĭt ôh. Yơh tơm brơi mơtih mơ̆ ayŏng adơi met wa tŭ pơthai anai ñu đuaĭ wĭt. Anai brơi samơ̆ kơ wĭt pơ sang. Tơdah kơ wĭt anŭn anai ngă lĕ. Mă krư̆ mơtam yơh. Ƀiă sa čô anŭn ôh, ñu krư̆ ñu pơrai. Mơ̆ng anai ñu lĕ djă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ dih ñu lĕ pơwĭt. Anai ñu lĕ đa ñu pơwĭt đa ñu anŭn brơi wĭt pơ plơi, wĭt pơ ƀôn. Pơ ƀôn sang đa ƀing anŭn. Ñu hô yuă ƀing ayŏng adơi kơ dŏ pơ čar anai čar dih čang kơ wĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn kơ ñu mơ̆ lĕ mơ̆ wĭt mơtam, ir ar mơtam anŭn. Ñu pơrai abih mơtam yơh. Lĕ anŭn ƀu lŏn ala tơpơngơ dih dơ̆ng. Hơjăn anŭn, ƀu mơi ƀu mơ̆ wĭt đa ayŏng adơi pơ anai lu mơ̆ pơ anai anŭn. Dŏ mơjăk eo lŏn anai, jăk eo lŏn dih anŭn. Plư pơrai ayŏng adơi, plư pơrai ƀôn sang. Tơ lĕ ayŏng adơi kơ đa kơ wĭt anŭn anai ƀuh dơ̆ng. Yơh anŭn met wa mơ̆ pơ anai mơ̆ wĭt. Mơ̆ tơm brơi tơm dih anai mơ̆. Wĭt tơm dih anai ngă lĕ ñu lĕ. Lĕ mơ̆ gơ̆ pơwĭt tơm sang gơ̆ tơdang truh kơ anai ră yơh. Đơi yơh yơh mơi kơ dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang plei pla. Tơm mơi tơ mơi anŭn. Tơlơi anŭn Yuan lĕ mơ̆ pơmư̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu tĭt tui đa. Tơm mơ̆ kơ brơi nao lĕ nao mơ̆ ayŏng adơi lu mơ̆ mơthơ rơm jah đĭ pơ anai. Tĭt tui ñu lĕ tĭt tui tơma kơ mă tơbĕ kơ lĕ. Ƀiă ñu lu ayŏng adơi. Mơ̆ng tơbĕ anŭn tơm dêh dŏ tơma anŭn ƀu mơ̆ mă ôh. Anai tĭt tui thâo huăk lĕ. Tơngan lĕ. Ñu nao tơlơi plư yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa ta lĕ tơlơi plư anai yơh, Yuan mŭt lŏn ala ta. Lăm tơm khăp kơ Yuan anai yơh, Yuan dŏ pơ̆k sang đah kơma ta anai tơ Yuan anai pơrai met wa ayŏng adơi ta, đa dŏ čar anai, dŏ čar dih. Anai ayŏng adơi gơ̆ anai gơ̆ tleh mă, tơnap mă yơh, gơ̆ hyu tui duah, hyu rơkâo. Anai abih bang bruă anŭn tơlơi ta ngă anŭn ñu tleh thâo yơh tleh. Samơ̆ ta mơnuih pơ lŏn ala anŭn arăng lĕ pơrai ta anŭn čuăm abih tơlơi phiăn ta, tơlơi juăt ta, tơlơi khăp, tơlơi pap ta. Tiăm Yuan lĕ ta chia rẽ đoàn kết phá rối an ninh. Tuyên truyền. Ih ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta lĕ ƀu thâo tuyên truyền, ayŏng adơi ƀôn sang kơ brơi brơi kơ ih. Ih tuyên truyền yơh, lŏn ala ih, pơ̆k sang ih, đah kơmơi ih. Ană ƀôn sang lŏn ala, mơnuih pô lŏn ala ih. Ih tơhmâo tuyên truyền ƀơi Hà Nội ƀơi Sài Gòn ôh. Tơdơi lĕ ih nao tuyên truyền ƀơi Sài Gòn ƀơi Hà Nội anŭn, anŭn ih soh, ih chấp nhận. Ih ƀuh tơm brơi tơm dih anŭn. Mơ̆ lơ 11 blan 6 anŭn, ayŏng adơi ñu ngă tơlơi ƀơi anŭn Ê Tiêu anŭn. Ih ƀuh tơlơi truh. Tơlơi truh anŭn ñu ngă anŭn. Ñu lĕ khủng bố, ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yuan mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Čar arăng pă mơkŏn anai tơhmâo khủng bố lĕ. Arăng yơh lơgơi, arăng yơh mơdrŏng, arăng yơh thâo kơđi. Arăng yơh thâo djă rŏng lŏn ala. Arăng lĕ tơhmâo khủng bố anŭn. Arăng mơnuih pô lŏn ala, mơnuih pô sang arăng lĕ anŭn. Ƀu ñu mơ̆ng Hà Nội dih sang ih ƀơi Hà Nội dih ñu. Ñu dŏ lŏn ala ta či găn abih, kat abih lĕ ih nao mơ̆ng anai nao pơ dih. Yơh, đăm lĕ kơ lĕ ih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang hơi brơi kơ tơhmư̆, hơi puăi mơ̆ng điện thoại yơh mơi mơ̆ng anai. Hơi đĕ pơ Việt Nam dih. Mơi mơ̆ng anai, đa ayŏng adơi ƀơi Mi. Mơ̆ dua hrơi, tlâo hrơi mơi yơh, eo yơh, ih ƀuh yơh, krư yơh. Tơlơi ngă anŭn. Đăm lĕ kơ lĕ kơ mơi kơ lĕ mơ̆ lĕ ih nao pơ anai nao pơ dih tơ, ñu či găn abih lĕ ih. Ih ƀuh ayŏng adơi met wa đa ƀing lơgơi kơhnâo, đa ƀing Liên Hiệp Quốc čang trŭn pơ dua boh să pơ Ê Tiêu anŭn. Lui brơi trŭn ih ƀuh yơh. Tơlơi hlơi kŏng hĕ anŭn, tơlơi tuyên truyền anŭn. Mơ̆ng Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ñu kơ sử dụng anŭn, kơ lôi kéo anŭn, kơ xuyên tạc anŭn, tuyên truyền anŭn, kích động anŭn, ñu hơi kích động. Ƀuh tơhan ñu ngă nao bộ đội, ngă nao kiểm lâm, thu ƀôn sang mă plơi pla, pơñi met wa khŏm tuan ta. Ih ƀuh, tơ hmâo tơlơi lơnge, ñu lĕ lơnge tơlơi đaŏ, ƀu hmâo tơlơi lơnge ôh. Ƀôn sang tŭk čŏk, tŭk hê, tŭk huĭ, jơnum ƀu hmâo khĭn jơnum yơh. Ƀing ih Vinh hơi, ƀing ih Eng hơi, ƀing ih Trit hơi. Anŭn ƀing, anŭn Jrai anŭn, Yuan teo anŭn anŭn. Pô ƀing Yuan, ƀing ih Thang, ƀing ih Tơm hơi, ƀing ih Cương hơi, ƀing ih Hùng hơi, ƀing ih Hoàng hơi, ƀing ih Nam hơi. Lu pơ anŭn ƀing ih Đường hơi, ƀuh Yuan anŭn. Anai ngă. Thu ƀôn sang, mă prăk ƀôn sang anŭn pơmdrŏng kơ ñu, pơđĭ kơ ñu pô. Ƀuh anai anai arăng lĕ. Ih rĭm ta yơh ƀôn sang lĕ ƀing ƀơi huyện lui abih yơh anai, ƀing công an lui abih yơh, kơƀah tơnap yơh. Ih thâo mơ̆n. Ñu ngă ƀai anŭn tơ̆ng yơh ñu čang plư, ñu mŭt hăng ƀôn sang tơ̆ng. Ih khŏm răng ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lĕ duah ih mơ̆ yơh, ayŏng adơi brơi rai. Đa lu tơlơi tleh tlan yơh lĕ, ƀing công an lui abih yơh. Arăng dăp tơm thê, hơdră Yuan ih, ih lăng tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu lơbet, tơlơi ñu ngă. Ih thâo yơh. Yơh ayŏng adơi đa lĕ lu ñu lĕ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Brơi ih ƀing ih lăng đah bĕ, tơlơi ñu lĕ. Tơlơi ñu ngă, tơlơi ñu pơhiăp. Ñu pơhiăp ih ñu anh em lĕ, ih thâo lĕ pơpran jua ñu anŭn, Yuan anŭn. Ñu mơ̆ anh em ñu dơi. Ñu nao pơ sang ih ĕp ôn, ñu ĕp ôn lŏn ala ih. Ih ƀuh. Ñu truh lŏn ala ta ñu thâo pŭ kơ ta, thâo luă kơ ta, thâo tuh čê kơ ta, đóng thuế kơ ta. Anai ƀu hmâo, truh lŏn ala ta anai ngă lĕ. Mă ƀôn sang ta phak. Mă ƀôn sang ta krư̆. Ngă sang krư̆ lŏn ala ta krư̆, ană plơi pla ta dơ̆ng. Anai ƀôn sang ta soh, ƀôn sang plơi pla. Ƀôn sang ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ih ƀuh ta, ta jơnum Ơi Adai anai. Anai hmâo tơlơi soh, hmâo prŏng lĕ, lĕ tơ tuyên truyền lĕ. Hmâo Yuan anai lĕ. Thâo nao lĕ ƀai anai lĕ ƀai anŭn kơ ta, prŏng ta. Ih ƀuh yơh, yơh. Kâo lĕ ƀai tơlơi đaŏ anŭn, ƀing ƀôn sang pơthâo. Ƀu djơ̆ ngă hơbơi mơtai, ih ƀuh yơh. Yuan lĕ dŏ, dŏ yơh. Yuan lĕ đơ̆ng, đơ̆ng yơh. Yuan lĕ hă, hă yơh. Ih ƀuh yơh. Lơbŏk ñu, kŏk ñu, hra ngŏk ñu sĭ kơ ƀôn sang kơ plơi pla anŭn. Mơ̆ lĕ hơbĕ anŭn mơ̆ tram, anŭn mơ̆ tram ta yơh. Mơ̆ lĕ čen, mơ̆ čen, anŭn čen, mơ̆ čen ta yơh. Mơ̆ ƀơ̆t, mơ̆ đŏng, mơ̆ sô. Ih sĭ lĕ gơnam ih, ñu ƀơ̆t ih, pơtrŭn ih, pơđĭ ih, pơlăm ih. Rơmô ih anŭn ñu lĕ ih lĕ 10 triệu, ñu lĕ 7 triệu, 6 triệu. Ih ƀuh yơh. Yuan ngă ih. Anai ƀing ih phi pơ ƀôn Ênan, ƀôn Čơtiê, anŭn mơ̆ pran ta yơh, ană čơreh ƀai ta. Yuan pơdjai hĭ jŏng ñu, gơ̆m čơli kơ. Pơdjai hĭ pơ sang krư̆. Wĭt ñu lĕ ngă bruă cán bộ, thơm thom, phaih mblang brơi, brơi brơi. Mlĕ tlaih yơh, Yuan anai ngă arăng brơi brơi puh puông sê rĭ tron yơh. Ƀuh yơh. Đăm lĕ kơ ƀing ngă bộ đội dŏng pơdjai, tăng tal. Tơm Jrai ta brơi, tơm Ir, tơm nao. Jai mơ̆ gơ̆ lĕ jai. Jai jai mơ̆ nao. Jai mơ̆ gơ̆ lĕ jai, arăng iâu, jai jai mơ̆ nao. Mơ̆ gơ̆ brơi brơi čang kơ tao ƀing ih, čang kơ ƀuh ƀing ih thâo đuaĭ wih, đuaĭ ƀuh kơ Yuan. Yuan anŭn nao pơrai ta, Yuan nao pơdjai ta, Yuan nao dŏ lŏn ala ta, Yuan nao git gai ta. Ta mơnuih ƀu lŏn ala, tơhmâo tơm tơlơi soh, tơhmâo tơm čŏk khŏng ƀô̆ Yuan. Yuan nao ƀu lŏn ala ta. Ƀĕ nao khŏng ƀô̆ anŭn, lĕ abih bang ƀôn lan ta nao rŭ tơgŭ rơč, mơ̆ pran nao jua nao gơ̆. Anŭn gơ̆ čang ñu dơi ƀôn sang. Tañ gơ̆ sir, tañ gơ̆ ta. Lŏn ala ta mă mơñai. Yua lĕ lŏn ala ta đa lĕ lu ayŏng adơi ta lĕ. Lu ngă lŏn ala mă, ta mơ̆ lŏn ala ƀơi. Yua pơi anŭn ôh, lŏn ala ta anŭn. Yuan nao sua, Yuan nao plư, Yuan nao plač, Yuan nao pơrai ta. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆ brơi đĭ grăp hrơi grăp mông čang ayŏng adơi ta thâo ƀuh. Lĕ anŭn ta thâo krăn ta pô, mơnuih lŏn ala. Đăm huĭ, đăm kơdŭn kơ Yuan ôh. Anŭn tơlơi tơlŭn kơdŭn. Ih čang ih thâo pơhiăp bĕ, yua mơ̆ kơ lĕ kơdŭn, yua ih nao brơi mơ̆ teo nao, ih nao blah ngă, nao pơkŏh pơčăm piêng ñu. Ƀu tơčang pơkŏh pơpiêng ñu ôh. Brơi thâo huĭ pŭ kơ mơnuih pô lŏn ala ta, tơnŏ. Ta jing mơnuih pô lŏn ala. Ñu nao pơmrâo mơ̆, ih ƀuh ih dŭm. Djŏp anih djŏp anŏ Yuan dŏ lŏn ala ta, pŏk sang ƀôn lan ta. Pơpin Yuan hmâo lâo tơnăn lĕ. Ta met wa ta, ayŏng adơi ta, tơnăn lâo. Tui kâo mrâo anai kâo ƀuh abih mơ̆n yơ̆ng, dŭm Yuan nao tơnăn lŏn ala ta anŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang anai lâo abih mơ̆n. Dŭm tơlơi lĕ pơyơr ayŏng adơi ta ƀing Yuan, lĕ anŭn ƀing ayŏng adơi ta chia sẻ lu bĕ. Lĕ anŭn ayŏng adơi ta ƀu mă tin, mơ̆ kuai ñu, anŭn ñu ngă kơ ƀôn sang, ñu ngă hmam dih ta. Tơlơi ƀôn sang ta đĭ dih mơ̆ng rŏng lan, ƀing ih čŏk, ih kuai ñu, ih gơ̆ rai kâo, nik kâo anŭn sa ring tơ ƀôn sang. Mơ̆ anai kâo bơni abih bang met wa kâo mơduôn, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ lĕ. Brơi Yuan thâo wĭt, lĕ anŭn thâo huĭ pŭ kơ ta mơnuih pô lŏn ala. Ơ, či dŏ hrŏm hơbĭt ƀing dŏ sang krư̆ lĕ, abih bang ayŏng adơi met wa kâo mơduôn čar Mi. Thâo mă bruă kơ ană ƀôn sang plơi pla ta, đăm lĕ ƀu lĕ nao arăng ôh. Mơ̆ anai kâo bơni abih bang.